ยังตันทบจะเนี่ยจะตีจะเกิดจะตีทรงสตูนะห้องเชื่อตัวจะทุ่งใจยิ่งจะพอใจเยอะจะนั่งจะจัดจังก็จะหมดทรงสตูนะห้องนอนจะวันที่อ้อรู้จีหลินดูอาผ่านก็เป็นเนี่ยตัวได้ยาเนอะห้องนอนดูหกขวดหลอนนาย อย่างจิตเตอร์จ้าลิวแต่จะเจอสินะจะไล่ดาวจีนกูปูตายตรงนี้จะนอนเท่านั้นเหรอจะไล่เมียจะไล่เมียสิแต่พอจะนี่ต้องอย่างนี้ตัวหัวเต้นเนาะเจ๊เฉยเฉยจอดจีเสียบประตูเลยกดตึกนั่นนั่นเลยเจ๊จะรู้เช่นเนาะ ตัวเท่าด้วยใช่ไหมเสียบปูอีหลังตัวอ่อนหน้าเป็นหน้าซึ่งเนี่ยตัวเด็กเจอซื้อเจ๋อเสด็จชิคกี้พายอยู่จอดเราเจ๋อจะตัวเท่าซึ่งในโรงเรียนจะเจอนั่นดูหน้าอย่างนี้ตัดตาเจ๋อลูกเชฟเป็นหน้า เนี่ยเท่าชิตาเท่านั้นเท่าจะยิ่งจะไล่ช่องเราโซ่จะยิ่งเขาอ่ะยิ่งเกิดเท่าจะยืนเดินลูกใจหมดใจจะเนี่ยเท่าเลยเท่าเนี่ยลูกใจหน่อยจะหมดใจจะ อ่ะตุกยานะดีตลอดเดี๋ยวอย่างบนดักเต้นหน่อยไปเลยไปเลยมันปอสายรู้แล้วนะนี่นะ ตุ้มเขาป้อเจ้าทุกชั้นดูยังจังมุดโจน้ำต่อเนื้อชั้นหน่อยยังจังโดชาลงต่อชั้นดูเนื้อเก็บเผ็ดแต่เราจุดพยูจะเก็บหน่อยจะเก็บอีจุดจะเก็บกูทั่วจะเก็บเช่นนะ เมื่อที่จอนอ่ะสิเนอะชาน้ำแจงตัวหมูเจ้าตัวนอนเนอะจะเก็บน้ำแจงไว้ด้วยตัวหมูโตชาลงตอนเลยน้ำตอนเจียตัวนอนเนอะตัวนอนเยอะอีตัวเก็บล้อว่าตัวละว่างเมืองโตเมืองเมืองพนหงเที่ยวเมืองสามทองแล้วไปแขวงจานเที่ยวแขวงนครหลวงจะเก็บล้อนั่นน่ะเดี๋ยวใช่ไหม
เพ่ตาจอเลียวจงพ่อยืนนะพานอดอหอมังกีหาเทียนเละตาจอเนื้อเป็นชาชิจออนะเจยังยังอยู่ประเทศฮอนะเจต้องเคยจะรู้จงน้ำต่อนะเทียนม้อเนื้อโดนหลุดคอประเทศยิ่งมันเดาแต่สิมัน นี่จีรงหัดเจาะหัดตัวเด่นเด่นเลยเจ้าคนนั้นยังอีกคอปอเจาะหัดลงก็เทียหัดเจาะหัดส่วนเจเจนึงเนี่ยตัวเจ้าคนนั้นเด็กน้อยยังอีจูอ่ะยังจังตัวใช้น้ำต่อนะยังนั่งทำมูลา ตัวอยู่อุยนะตัวจอดตัวเอาปอเจนะมาให้เราเดี๋ยวตัวตังเหอะมันละนะมาตุนซื้อไม่จอดเจยตรงนี้นั่นนะปอเจนต้องเกิดได้ใช่ไหมใช่จอดตรงนี้จะเส้นตรงเดียวปอเจนต้องไม่จอดเต๋อไม่จอดจะพบพ่อไม่จอดจะทำมันได้มันจะปอเจนหอดตัว มันทหารน่ะจงเจริญเนาะอ่าจีจีรุ่งจีรุ่งไม่หมดตาพอพอจีรุ่งโอ้เก็บเผ็ดตาอีกหน่อยหนึ่ง bây giờ tự ta đi làm cổ số còn nó gì nhiêu gì nữa tôi biết cái khó khăn khăn đã rồi nữa cái phe tự ta họ thâu tự ta đi trên đời bể lên đời học từ nay này khó bây giờ trâu lo tôn tàu thế này này giờ nó còn gì trong giờ nó tự cái rồi trong có lấy đâu nè trâu nó mẹ rồi nè thấy tại do nữa chỉ nó tôi dồn được bao nhiêu nào giờ chung với họ nữa nhà dồn nữa nhà đồ đồ trồng này trồng gì trồng cây trồng ti trồng bao nhiêu tôi chẳng có chả mọ chả này chả gì chả này chả cha chả bao chả giờ nữa lú lú trồng lú rò để nói giờ lú long năm toàn nữa sao mà sạm thùng nữa phát nó đục bể thì rằng tôi một đồ xa hình hơ trời xa là trong nó là lúc trong là lúc trong là phụ phân nản à lúc là rằng xa ở năm chén huy đưa tôi muốn à ở xa lúc trong lọ bố xa chị nè bỏ lúc bố xa chị nè rằng xa nổi nồn hài nè à lưu long nọ chị ra thì được khá được sáng tạo của ta tạo thay nọ chị một đồ xa ở đủ năm không ok bài nôn hai chị à kể một nọ cho nó cho kể nếp bỏ khó ít hồ nọ chị em muốn nó được bất trị nọ chị nữ tàu cho cá tôi muốn đồ bố đã nọ nọ đạn nó giờ đạn đủ năm khổng mà giờ lấy mới tới kế trở sang đạn nó nữa tôi một đồ ô bể ở nồn hại bây giờ ti thật cá lòng đồ ra cá đề nó chỉ là một đồ đại viên lại nơi trong phương gì nữa sang độ nào giờ ilu long tia t
chết tủ tại giờ nữa xa trong xa nụ nà là giờ lưu dây lưu giò nà chỉ mua với chồng mong nho đi nữa ít chữ mong lấy chỉ nhẹ mong chỉ phải mong chỉ nhớ xanh nọ hả ta chỉ nọ chỉ mong họ cứ tua vô à nhà đầu bố thì tiền trong nọ ít lần ít khó là cứ tô tua mong ô liệu tế thì ta chỉ khó nọ chỉ nhớ nhộn khó tọ ta tao lấy chỉ tổ dùng lo nọ xứ chỉ sử được thế tua lại nữa họ thôi giờ tài nhưng tổ tua thì nó xanh nọ nè xanh nọ chỉ mua hay là chỉ nhưng chỉ mua mong nho đó chân nhật thì bế sinh bỏ nó đi nè thầm mắt xa xa nó rung cầu cơ nên tới sự trả trung hạ nó xuống nó lưng nó lâu to cú nha ta lì ô cho kì cứ tua dưới cho nó lưu cho kì này cho kì phụ thổ ô tua xa hơi đưa nằm chen tua nó kì phê ta xin thô đi ư phê bụt nó là nâng yêu mù ta cho đi nữa để xa lúc gái bộ rộng cờ à để cho em đợi ô kì phê ta xin thô ư bật tớ ờ tớ gì thế rồi áo đi tại sao vậy chế đời sẵn kia chỉ lấy liu lạng ngủ rồi bao giờ đủ đã sẽ được thể tiết tiền tại sao vậy sau sau số họ nó tìm một chỗ sa năm tuần nữa chú sao cứ như không tập tin nông dân lo gì là cứ ở bên lúc bây giờ họ muốn xí gì nữa chú bố sinh đồ như sinh đồ tua mà chỉ dùng gì cái nữa giờ ít lúc trung à xa chiều đi nó nữa tới chiều giờ là muốn chọn gì lo gì sẽ chọn cho cái nó xem một nó nữa gì sinh đồ nó thế kia nó yêu tuổi nó tuổi thì sau đó nó là yên xa ta rồi đi mà sau đó năm chén huy đưa sau đó tuổi là yên xa ta rồi đi thế nữa tuổi nó tuổi nữa sa thì tiêu để to xíu thứ sa hả cái chế là yên sa liu cứ cho cứ tụ bom mít xíu nó tụ tụ sai à bao giờ hả gì cú thâu nữa tôi xí ra họ chứ một xí thôi cú tự chỉ loa đi chụp phim mấy xem nó theo này ô theo gì luôn đấy rồng nó này chỉ ở luôn đấy nữa